Halo teman-teman, namaku Azam. Kali ini aku punya mainan baru, belinya di Madiun. Harganya 70.000. Ayo kita unboxing. Wow, dalamnya keren. Wow, lokomotifnya keren. Wow. Sekarang kita pasangin jalurnya. Di sini dan ini di sini, di sini, di sini. Terus kita pasangin jalur yang ini. Ini nah, ada lagi cuy. Sekarang kita ini agak susah guys. Salah. Masuknya setting di sini, ada ini. Sekarang kita pakai ini. Apa ini bisa? Nah, sekarang kita tambahin ini. Sudah kah? Lepas sekarang. Gagal. Apa ini? Coba ini. Oh, benar. Ini apa sudah benar ya? Sini. Terus di sana ada satu lagi. Oke, kita coba lengkap nih guys. Jadi seperti ini ya. Terus sini, sini cukup. Jadi sini. Gimana ini kalau putus? Lah putus, ini saja guys. Kita mundur. 4, 3, 2, 1. Ya kadang aja lah. Tunggu dulu. Oh ini. Nggak jalan. Ini memang susah guys. Jatuh guys. Sama lainnya jatuh. Sampai di situ guys. Sampai jumpa.